Lai Siangtho sim pah saisai leng ka ut a, tuni ten Topa na hun special, special zak cia a tuamtuam a i neih bang tun America gam sung pen i nai pen kilaihlai mah in maw. Tuni bang pen nai 1 a kipan in a, ma lamah nai i lap kei leh nidang takte a nai sot to, sot to, sot to mai ding. I lap mateng a nai sot ding. Bang hang cih leh nai pen thupi mahmah ahih manin, nai cih pen nai hi loin hun, hun ahi ve. I hun pen thupi mahmah in a, chairman pa zong hong dinpih pen la, ka kampau dik ka theih loh tam in hong genpih zel leh, tha ngah mahmah ing amah pen. A gen dik khawng tam in maw. Tuni in na ngai dimdem le la leitung pen a bei kuan hi ciangin ah, hong bei vat sap lo dete Pasian thu mah deihtak hi hanthawn thawn ding hang. Tua man tuni in ah hih leitung bel a bei ding haksa tuaksa mahmah ing. Mi khat peuh i suksiat theih dia Pasian koih lo. Aman a suksiat nop mateng a leitung bei thei lo ding. Tuni a Lai Siangtho i sim ding pen tu laitakin a tua i sacrament tawh kisai a, a thupi mahmah, itna thupi mahmah in ka bulphuh nuam a, tuni bel itna ka hih theih bang hong gen nuam hi ing. Thubulphuh zong itna hi pah in cin, Johan a lian 21, a neu 15 panin 17 ciang khawng tawm hong sim vat ning in ah, tua ciangin ah, den tak ciang tun no den teng tu ding uh cin tua kei din cih tak a hong ding ding ka hih teh, tua teng i kei nong dinpih ding uh teng tun ah tha nong piakna nong ding, ding dimdem ni in ah Pasian Lai Siangtho thu sim ni. Lai Siangtho sim kipan ni. Johan a lian 21, a neu 15. Tu laitakin ka lungsim sung a i thu hong lut vatvat zel ahih manin ah sim dingin ka ngaihsutna nungteng zong ka lungsim ah inn khat in nia ka sim khin a. 15, 21:15. Tua ahih ciangin, an a nek khit ciangin Jesu in, Johan tapa Simon aw, hih mite in kei hong it sangin nang hong it zaw na hi hiam? Ci-in Simon Peter a dong hi. Peter in, Ahi hi, Topa aw, nang kong it hi, a cih khit ciangin, Ka tuute na vak in, ci-in tua thu a pia hi. Hih bang hi ka Lai Siangtho bang tua na cin thu a pia hi, ei laitak ah, ei en khial lo, hih Lai Siangtho khial liang lo a mal kong maw. Khatvei Jesu in Peter kiangah, Johan tapa Simon aw, kei nong it na hi hiam? Ci-in a dot kik ciangin, Hi hi, Topa aw, nang kong it na thei hi, a cih khit ciangin, Ka tuute na cing in, ci hi. Jesu in, Johan tapa Simon aw, kei nong it hiam? Ci-in thumvei a dot, a dong hi. Nang in kei nong it hiam? Ci-in thumvei a dot manin Peter dah a, Topa aw, nang in na khempeuh na thei a, kei nang kong it na thei hi, a cih ciangin Jesu in, Ka tuute na vak in, ci-in thungetna nei ni. Topa, nangma kammal ahi na nungzuite na it mahmah. Topa, Peter kiangah, hih mite hong it sang kei nong it zaw hiam? Ci-in Topa thumvei tak na dong hi. Amah zong Topa hong it mahmah, na sih na si ning, na paina ka pai ding, Topa nang taisan ngei kei ning, a ci tangtang khat tungah na takte a lungsim na dahsak liang a, Topa itna, Pasian nehnate ka theih in tun hih laitakah pawlpi mite lakah nangma thu, itna thu, na itnate gen nuam ka hih manin ka kam ka muk ka nuntaknate hong zang in. Hih hun sungah Topa na Kha Siangtho na thute nong gensak ding deih in, nai khuam Jesu na min siangtho sangah a thak na khut ah kong ki-ap uh hi. Aw, i vekpi in tu kik ni ngei le maw? Kei sim loh na tu dimdiam un la. Tuni hih Lai Siangtho munte i simte pen tuni in ah Pasian in ah a nungzui a it mahmah pa kiangah a na dot hi in ah, itna pen leitungah a thupi penpen a man. Paul zong a genkikna itna mah thupisak. Johan in zong a nungzui a it mahmah. Johan zong a itna mah thupisak. Tua itna thupisak bang dia itna thupisak hiam cih pen itna bel nuam mahmah hi guai. Ka khuapite pata khat an ne in i Zogam pen meh khawng tam lo, lawmpan a tapa pan meh zial mengmeng dan duak a pan. Hi cia a meh nek in ge pa nang mang in ge na ka ni a cin. A man bel itna a neihte ang a ta in a nek a dideh lo amah zong duh ai ciang a itna pen kihawm leng a ci dan a ve. A tapa pa kiang a. Tuni in itna kici pen nang hong itte pen bangbang i ta zong neu bawl theih peuhmah lo hi. Kei bel Pasian thupha hong pian maw. Ka kha nasep lai zongin, ka kha nasep lo lai zongin, mi bang lo numei cih khawng, pasal cih khawng hong it thei peuhmah e. Ahi a tang amau lamah hong itna a neih hang ka lamet luat om khol lo hi. Ahi hang Pasian it hi cih pen a thei ka hi a. Hia, Tuidil khawng ahi zong, tukte hia, Dalkhai khuathak a zong khat om ve om a tawh. Tuang dan khawng a mun khempeuh a koih kawikawi a ken hong it maw. Mi bang lote hi hong it thei lua in. Tuidil a nu bang pen pai peuh leng mi laka, ka pai cia thei tak cia mang tai sesen cia bang dang tai in a, hong delh zel e. Khat vei bang kam tuam la ka sak a lam a pen naupang hong lam cia la ka ma zong lam in a kiang tangsak pam ke hong lian hong en pian cia lam in a. Itna hong neih ciang a, itna neih ten ei hong it kik dideh hi ve ang aw. A man zong tu mi bang lo hiang a hong it mah, kei hong it, ken ka it diam a, a ut mahmah e. Hihte khawng a tangval lai khawng mi a it mahmah, ngaknu a mel hoih mahmah ten a it mawk it hi lo, a ngaknu nun a it dih ute amah. Ci tuangin pulpit-a na ka sep lai, en uh, Sia Michael ma ngaknu hoih na sana. Hih kei hong it nuai ve peuh ci mawkmawk se, ka ngaih nuai, ka lawm nuai peuh cin a. Mi ngaknu mel hoihte hong pai le hong ciam nuai pahpah e. Tuni na hih ka cihna a zawl thu a gen nuam ka hi kei a. Itna ka cih pen bel a thupi mahmah eite i ei neih zawh uh hinteh. Bang hang, i Pasian hong it ahi ve. Hong it mahmah man tun zong laitak hong itna an kuang a lui, hong lui ta zen ahih manin hih pen leitung a bei dongin noten kei nong phawk nading na hih tawntung cih hi mawk hi. Amah tawh kizop theih nadia bangzah ciang hong it hiam cih pen tun theih ding ka deih mahmah. Tua man hih laitak Lai Siangtho i sim takte, Johan tapa Simon aw, Lai Siangtho dang khatah hih a dang khempeuhte hong it sangin kei nong nak it zaw hiam ci se ve aw. Na Lai Siangtho tua Sia Thang Tawi a zong hi mai de. Kei nong, hih dang khempeuh, hih mi dang khempeuh sang, hong it sang kei nong nak it zaw hiam ci se. A nak it zaw deih e. Midangte a it dih deih loin, midangte hong it sanga nang, Topa it zaw deih hi. Nang zong it hiah, chairman pan Topa it kisa mahmah khan ci. A yang dong leh, tua leh hih na pawlpi khempeuh laitakah te sang kei nong nak it zaw na le hong ci, hong dot. Tu khuaisen tawh a ciah dih te zin uh ci tuni-in ah, tu dotna tawh inn lamah hong ciahsak nuam hi. Nang Topa na it a leh ama tung bangci bawl ding, bangci dana na sem ding, bangci dana nuntakpih ding, amah bangci dan kalsuan cih khawng tuni-in ah lamdang takin tuni gen toto ding thupi ahi hi. Tua man tuni-in Pasian in, Pasian tua leh Pasian pen bang hiam cih leh Pasian in kha hi. Johan a lian 4 neu 24 ah na gen. Takte Johan a lian masa a lian 4 neu 8 ah Pasian in ki-itna hi na ci leuleu. Tua man tu itna a nei lo mite tungah nuntakna om kei cia, tu itna kiptak na nei a leh Pasian la nei, kha la nei hi ci ei. Topa minthanna tang ta hi. A itna nei lo pen kei zong hong nei lo, Pa zong nei lo, Tapa zong lo ci-in ah Topa Jesu in na gen ciancian mah hi. Tuni-in a hilh cian hi thupi tampi takte zong om kha in cin. Hih Lai Siangtho mun ka sim tak khatna, bang hia hih kei Lai Siangtho simna bel kei nong it zaw hiam cih bek hi na hi. Tua, na phone sungah zong hi a, nau tuang simna thei keng tu laitakah a masa pen a bel, a nihna khawng ahi zong tua hi a hilhcianna Lai Siangtho hi takte, hih a dang khempeuhte hong it sangin kei nong nak it zaw hiam cih ngeungau pen Peter zong thum vei tak a don takte lungkham lua e. A bang Topa dia ka nuntak a man la na khempeuh, Topa na khempeuh na thei cin, na khempeuh a theipa na kei ka it thei mah mante, Topa na sihna ka si dih hi. Nang kong taisan nei kei dih hi cin amah zong kiciam vanvan e. A tawpna te bang ci? Hi mah hi, a hiang akkhuan man thum vei nong nial dih ci aw. Amah zong na nial khavat thei kha hi mawk hi e. Tua hi tuni-in ah Topa Jesu in ah hih itna sungah om dingin hong deih a, itna nei lua ding hong deih man, itna sungah na om kei uh a leh no pen itna a nei lote in Luka 12, 13 sung bang i sim tak ciangin ah, Topa'n hong it mahmahna a lian mahmah i neih ding aman a deih se hi. Mite sanga i it zawkna, mite itna sang it zaw leng na a pia dih bang hi leng e. Mite in aktui khamgam a pai le aktui, Zo aktui tang khat bang a pia hi leh a gospel kuante maw, aktui, Zo aktui tang nih bang pia thuah sa lai dih. Mite in khat a it leh nang nih bang a it dih ci dan hi bang a pi tu dan khawng a dih. Itna i neih leh, itna i neih kei leh note pen itna na neih kei uh a leh a thupi penpen itna na nei un cihna Johan masa a lian 14 a neu 1 ah na, a thupi penpen itna na nu cih. Aw Topa in a thupi penpen Paul in a gen. Tu itna na neih kei uh a leh note pen a ging thei dal tawh a ging thei maimai, pengkul khawng tum zalzal in, ahih kei leh khuang sat gawp in cih khawng. Tute tawh kibang lel hi uh teh ci. Topa'n bel i lungsim khempeuh, i kha khempeuh, i pilna khempeuh tawh it ngiat dia Topa'n hong deih. Bang hang amah itna hong pia ahih manin hong itna pen ei bangzah cianga thuk kik dih, bangzah cianga en Kawlte pau leh tungpian dih, tungpian dih ahih kei leh refresh dih ci a mangte. Hat hi cia tan kik dih ci dan khat a Topa'n deih hi mawk hi ve. Aman hong itna pen nang na itna tawh hi cia a theih dih. Nangmah in ah na gamtatna tawh na nuntakna tawh a theih dih hong deih mawk hi. Tua man hih thute itna a nei kei leng na a ging thei dal, a ging thei dal tuate tawh kibang lel hi. Vantung mite kampau thei in, vantung mite thu thei in, lei pilna thei in, pilna sang penpen na thei mah zong ci ve aw hih laitakah. Leitung mite kampau zong thei ding, vantung mite kampau zong thei ding. Ahi hang itna na neih kei leh a mawkna hi ci, a laka cih dan hi man cia Kawlpa a laka pia e a lam hau, a om hau hau din deih le hi. A leitung dan ci leng Topa, eite bang Topa pahtawina nei, pahtawi maw. Kamsakna na nei zong, vanpilna, leipilna nei zong, itna na neih kei mawkna hi. Tuakte, eite bang ci ning ei, numeite dialpakna kipuang. Pasalte suit khawng tawh biakinn ah na pai uh hang, itna na neih kei leh mawkna hong ci nuam dih ai ve, Paul uh bangin maw. Na lam uh zong lam nuam na sa, na lam uh zong kha tawh kidim na cih zong ci a ve, den kamsang za na om zong a ci uh te. Kha tawh kidim a kamsang liang na hi uh hang, itna na neih kei a mawkna teitei cih na mahmah sa kai. Tua manin tuni-in na hihna, na gamtatna, i kampauna, Topa bek mah misuan, Topa it tangtang ding tuni-in. Topa innkuan ah it ngiat ding. Denin Siantuang om le bel nuam het kei vakin. Amah pen khan lawng hi de, a nu kawi cin kapkap maw. Ka lungsim sa aw, hih naupang khat in amah zong a pau zalzal lua zong khol lua. Heh le zong, en heh in deihtakin, Sian, ci le. Bang hia pa. Ei bel, tu zong, ei, kei bel manlang nuam mahmah e. Hun pen tu, ei, kithawi mengmeng, bang dia nang tu ciang na om, na phone koih uh. Ci ni le, Pa, bang hia ka hih ding, ci-in, aw, na puan silh mengmeng un, ci-in, thangdai te, bang hia pa hong ci ziau ai ciang. Khat vei hong sun note, hong laitak ah. Kimawlmawl kei uh, thu ngen nuam bang ka cih leh, pa kei a kimawl taktak hi bang ci ziau. Amah kimawl taktak na hi na. Ci bang dan. Tuni in Pasian pen bangzah tak a ginat loh hang amah hong it hi maw. Ei pen a mawh neipi mah mawh lo a hong sim teitei. Amah mawhna buanpi tawh, mawhna pi tawh buan naunau leng pen Topa in hong kawi ngam, hong tawp ngam hi ve aw. Ei bel naupang a buan khawng va tawp ngam, va kawi ngam het lo ding hi ve. Tuni in Topa itna lian hi. Mizawngte vak in ah na sum khempeuh tawh vak in na hih hang zong, na pumpi mahmah meikhul na ciang upna na hi hang si vaw. Mei na leng tawh kipumpi upna na nei hang, ki-itna na nei kei a mawk nai tawh ci lai. Guai dah huai mahmah hi Pasian thu bel khat veivei. Bang dia kua a Pasian na om se a, ahih kei a zuih ding khawng na gengen se. Ei a ding a nuam theithei deuh om le ei ute maw. Ei Topa pahtawi a la mang kisa kam tuam la, ahih kei tun zan in nau tuam buai la in, zan halin zan theutheu in maw. Tun zong mai ni nih ni khawng takte hi to lai in cin, high school te zong ma amau sansan te buai la to vak in. Leitung pilna nen PhD na ong zong a cin nuam ve aw. Kuai ta PhD doctor, PhD doctor a ci lian sa. Tua bang PhD doctor na ong phial zongin, Jesu i sungah itna na neih kei mawkna hi ci mawk. Na sumte tawh mizawngte huih in, na nuntakna hih kei mahmah kipumpiak mei sungah na kihal zongin, itna na neih kei mawkna hi cih bel haksa sa mahmah kai ve. Tu itna nei lo pia mei sungah kihal zah ciang ding biakna pia ta leng, itna na neih kei ci mawk ahih man tuni in, a tawpna bel ken hiah kong khupna ding itna kici pen a Pasian biak neih dana ka ngaihsut hi. A hiang ei khom ciat a, den hiah chairman pa gen in, meigong nu sumpi piak banga miten a ipi pa dih ta sum uh tuah ziahziah. Temple a maw, biakna tau a koih ziahziah. Numei nun bel a ip sungah sawksawk takte pia san nih khawng a man a zat ngam loh khawng. Cia mi theih dih zong deih lo in, pulpit lam a ne, a lam kawm khawng ka kinei hi lo dia, tua cia a va khiat sim a Topa na muh takte tamsa lua min ippi pia a khiat sang a man tamsa bang a, a man a dang nei nawn lo. A neih sunsun pia ahih manin ci ahi ve. Pasian a pen nang i nuntakna sungah amah bek khatna a koih dih Topa hong deih hi a ci ahi. Halleluiah. A jealous bang hiam a haza mahmah. Luseite in bang ci a cik cu cia ci se en bel. Cik cu cia ci zong e din khiat haksa mahmah veng aw. Lungsim sia cih leuleu la, a lungsim sia hi lo a cihna. Amah aituam neihna khempeuh duhop luai mai. Amah itna piak dih pen midang pia dih hi vet lo. Na zi na ta tungah na piak dih itna na leng ama tungah piak dih hong deih hi ve aw Topa. Tuzah dongah itna thupisak Pasian ahi hi. Upna bek tawh, lawmna bek tawh, theihna bek tawh a nungta dingin Topa in hong deih kei e. Sanggamte aw, Pasian thu gengen in lawmten a min gen leng lah hi ven cin. Tupa bel Pasian thu a gen khawng a siam hang Satan hat lua cih bang dan pawlkhat man maw. Pasian thu a gengen hang tupa pen a nek pen siam kei a cih khawng om e maw. Tuni a Pasian thu i gengen zong hih laitak pulpit a ding ko pastor te zong kong gengen hang no zuih loh pipi te hong gen khu bang ci dan zui thei ding kei teh nong cih simsim khawng amah leh ci lo zaw di e. Zui lel di e. Mi na gensiatna elna cih khawng mah. I el, mi na gensiat siat ta le maw. Mi na gensiat zah a, mi nong gensia thei lua ahi lam. Mi nong phatphat ta le zong, nang hong phat laitak a ruam a, a phat zah a gensiat zong tua hong phatpa nong gensia thei lai aw. Nuampa peuhmah kei cin. Topa pen nang tawh kizom inla, mi nang tawh kisai lo zong mi thu khawng manu a nek khawng a man tam, a man tamtam, a henbek khawng tul li li tul nga nga man ahi ang. Pasian thu zong um ngap kei na ci khak pu sang. Ule, kei zong Topa, tu bang tul li li tul nga tul sawm sawm man a henbek. Numeite a bang bel. Ken lei ngam vet lo dia. Amau. Tawm khat ta zei nei khawng le nga tul li li tul nga tul sawm sawm khawng man khawng. Hihte khawng bel. Topa Jesu a nungzuite zong e, tua numei khat in ah, Mary in ci mai ni, a sathau. Tua amau sathau namtui pen a ngaknu cil ah a khol tua hi. A pasal neih ciang a sat kha pek uh. A hiang a, a sumbuk a cin ciang dangka 300 val man hi ci maw. Khat a sat khap lian pen a khan sung khempeuh a kizel ahi. Hih a sat khap sangin mizawngte a sum zawk khan la, mizawngte huhna nei leh a nungzuiten ci vial le maw. Topa Jesu in, no bel mizawngte tawh om om nu ci. Kei tuni a hong kibawl pen leitungah lungdamna thu bucing, lungdamna thu a genna khempeuh ah hih thu tawh kigenteh dih hi na ci ziau ve. Topa suk tungah i bawl peuhpeuh khial ci om lo. A nungzuiten khialsak ta le aman leitung vei dong a i ka lungdamna thugenna hih thu kizang zel hi ci Topa minthanna tang ta hi. Halleluiah. Tuni in nang mi nong mawhsak in ci a. Pa Tun Lian Kam te khawng, Sia Tun Lian Kam te khawng mah zong lawmthu soi cih pen ei pau zong a ci ngam nawn lo, Lusei pau kawm liang a, a lawmthu soisoi me. A tawlnate na khempeuh hi. Tun zong a taten, tun zong thei kang nidang lai khawng a geng a, a tate kiang sum ngen le, a man sum a bom nak a le lawmthu soi ci le kan khawng gogo mai cia maw. Tunin Pasian na i sepna pen mite nong khialsak ta leh Pasian in a khatna a man pen hong koih zel. Topa minthanna tang ta hen. Nang Topa suan na kalsuanna khempeuh, na lamna khempeuh guai kei khat veivei. A en pawla hi lam, a lamte a en pawla ka pan loh zong khat veivei Pasian hong kepna hinte. A lama ka kel maw. Lam het ken mi lam khawng en leng maw. Mu thadah doidoi peuhmah e. A lam siam teng lam lai peuhmah lo UPC te. Lam siam vet lo hiang e. Mi lam siam ah Michael Jackson teng a lam pen siam mahmah maw kai ve. Amau ta a khut kihekna khempeuh minten thupi sakin zong ama a tu khu nuam. Ei UPC lam cina ka tupa pa Malaysia pa zong gialpa khum in te cia UPC lam mi khawng bilbel maw a cin takte. Min ong thupi sim lo zaw ai cianga. Ong thupi sim mana a khawng hi lo. Ong thupi sim lo mana amah UPC nupite lam cin amah cin le khawng mahmah. Zong ciam ni nan na zang kha in te. Topa na hih khempeuh uh Topan record in. Leitung bei dongah a mang lo dia, tawntung nuntakna hi tun takte na lamdan uh na leng Topan mat hong pia dia, letsong sangsak di. Topan minthanna tang ta hen. Pasian a i sep khempeuh a hing ahi hi. Pasian a i piak khempeuh a hing ahi. Leitung a maw tu laitak bang guai sum le pai. Guai kei lasiam hi in minthang in tun hi lawng thawng a, a mai gualte khawng tunna khat 5000 khawng si mate. Nai khat nai nih sung khawng ai dia a hun uh. Kei tua lasiam hi leng kei ut dan in ah i pawl teng bel free sap vang e. A ti lo teng ten bel sum tampipi la dinah leitungah lungdamna thubucin genna din deih siang maw tawh guai PYD te. Fan khawng i zonzom na, fan zom na di ina PYD te khat pek. Numei pasal na siam mahmah min thawm sin vua. 500, 1000 ta ngen ding. Ahi hang tunin leitungah Pasian tungah a minthang mahmah lasa tutna nai khat sung ci mai ni, nai khat nai nih sung a tutna ding uh 5500 khawng a lei, 10000 khawng a leite. Tute sanga hih laitak a lam UPC a lam siam lo penpen te Topan khanna hong pia hi. Topan in tana taktak. Halleluiah. Tha ngah lo si nge Topa ei hong it dan mate. Ei bang peuh cia lam siam a khanna hong piakpiak. Nu Niang bang pen a thangah ciang a lam dan pen ai ci dan hi a, a ti. Nak lam mahmah ciang. Hup tuang te khawng en, i piai puai a, a pa zo di dan a sei te lo. Ai ang amah khuang nawh ta leh, music nawh ta leh, music nawh ta kei leh, amah pen slow motion. Ta kituak veve lele. Halleluiah. Tunin Topa dia na sep peuh Topan hoih hong sa hi vua. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Note pen ken no hoih lo pen ne lang ken hong gum ngam ci leng. I Pasian in na it vua leh aman hong gum lo di vua. Halleluiah. Kei kong gup bel hi ciang bek hong gum pak maw, hong nuisak pak. Pasian hong gup takte leitung a bei dong a vantung dong hong gum di hei. Topan minthanna tang ta hen. Tu Pasian a nei ngiat ciang hei Topan minthan tang hen o. Oi zo dekdek ta ngen. Tua man tunin eite lawm mahmah din. Tua lawmnate, lamna, dianate, thuman thutak tawh eite kalsuan hi Topan hong deih. Hih thuman thutakna pen Topan eite sungah a hing ngiat dia Topan hong deih. Thuman lo, zuau thu peuh tawh ei Topa pahtawi, Topa na sem din. Hih biakinn sungah a lut din Topan hong deih vet uh hi. A hiang mi khempeuh it hi, mi khempeuh hong sam hi. A hiang tunin Topan nang pen zuau peuhmah kihel lo ding. Tua man tuni laitakah Jonah tapa Simon aw. Topan thukham hong pian. A nihna thukham, na pumpi na it bang na lawmte na it cin cih lai hi. Na Topa Pasian pen na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh, a khempeuh tawh it din Topan hong deih hi. Topan minthanna tang ta hen. Bang hang hiam cih leh amah pen itna Pasian ngiat hi. Tua man na tawpna lamah Jonah tapa Simon aw, hih mite in kei nong hong it sangin kei nong nak it zaw hiam? Kei nong it zaw hiam ci-in a suak masa, a suak nihna Lai Siangtho, Sia Kam Khua Thang Lai Siangtho sungah en suk leng in ah, kei nong nak it zaw hiam? Midangte nong it sang kei nong nak it zaw hiam ci se ve aw. Nak it ding deih, it bek hi lo, nakpi taka it ding Topan hong deih hi. It bek hi lo, nak. Tunin itna tawh Topa na na sep uh teh. Hih laitakah ci se ning, a kiphat pak hi ning, hih a gangthangte khawng Topan itna pia in ama sepna khawng hih biakinn sung na toktok maw. Tok ciang na pawlkhatte hih laitakah ni phiat, pawlkhatte na khuptawng bang man a zawh loh, pin khat a zawh loh kiak met pen ken a maban zom sawm lai ing, kuaman na hih vet kei in. Biakinn thak kiat met ding khawng hong gen zel maw. Kei zong vaiba khat veivei na en zel ka hih ciang tua bang mu zeuhzeuh maw. Tua man tuni-in ah Topa kong it hi, Topa aw, a cih takteh, ka tuute na vak o, ka tuute na cing in ci-in. Pasian tuute nang pen tuucing dia hong deih, tuuvak dia hong deih hi e. I gentheihna, haksatna khempeuh Topa in hong thei. Pasian tawh i kizopna Topa in hong thei. Na gamtatna zong Topa in hong thei. Na hoihna, na hoih lohna bang Topa in hong thei. Hih khempeuh a sel dingin ama pumpi a luang tawh hong tan ngiat in tuni-in ah, ama a dingin i hoih lohna khempeuh hih RC te bang siangtho pumpi ci liangin ah, hih siangtho pumpi a la thei ngiat dia Topa in a siangtho nuntakna a ngah dingin a siangtho sakramente hong piasak lai man lungdam huai ka sa, Pasian hehpihna phat ing. Hun dekdek ta hi. Tua man tuni-in Khat le khat ki-itna lo buang lei na basak kei un cin Rom a lian 13 a neu 8 na. Leiba tawh hong ciahsak nuam hi ngei tuni in. A dang leiba tawh hong ciahsak nuam kei ngei, sum khawng leiba na vua le hong tawh Jesu in hong maisak hen o. Hong losak hen la. Taktak leiba na neih den uh pen ki-itna leiba dingin mite, midangte tungah itna bawl thei dingin, mite tungah itna na khan sungah itna lak thei den dingin leiba tawh tuni-in ciah dingin Topa in hong deih hi. Na leibat uh pen mite tungah itna bawl ding Topa in hong deih ahi hi. Tua man Topa Jesu in ah amah pen na itna khempeuh, na khempeuh tawh it dingin Topa in hong deih hi. Sepna bawlna tawh zong it dingin Topa in hong deih hi. Tuni-in mite zong na it uh ciang na kam bek uh tawh it kei un maw? Sepna bawlna tawh, piakna tawh cin na it un cih hi lai ahi hi. Pasian a pen ama nuntakna hong piak mah bangin ei zong mi zawngte, mi gentheite, haksatna dong tuakte a dia a nungtang hi leh Topa in hong deih hi. Pasian hong itna hangin ah a taksa a sisan i nek theih zah dong dia amah hong kigo ngiat hi lo guai aw. Hong lamlahna pen a nuntakna tawh hong lamlak hi. A lawmte tangah a nuntakna pai ngam lianga itna sanga itna lianzaw om kei hi Topa in ci ahi. Tua man tuni-in Pasian hong itna hangin a taksate a sisan luangte tun ne dingin kiging sitset in i om dih a. Tua man itna etsakna in kham le ngun sum le pai tawh Topa in hong tan lo hi. A pau bang lo, mawhna nei lo, tuuno si tawh a kibang Khrist sisan tawh hong tan hi a cih ngiat. Tuni-in a zangkhawm dihte hi a. Tuni-in Topa itna sungah pumkhat suak bek tham loin tu itna tawh nang a nungta, tu itna tawh a kizem, tu itna sungah a kibual, Topa itna pen a kisia ngei lo itna ahi. I puante zong kisia thei hi. Puan hoih pente, nik hoih pente zong suai ngoi zatanate zong a sia mang dih ahi. Leitungah sum le pai kinak zon mahmah ah sum pen hih bang sum kholna hi henla hih dim bangin zalai i koih zongin i lung a kim thei tuan dih zong hi lo hi. A hiang leitungah i zat khak i neih khempeuh ten a tawpnate bangmah a kimat loh hun om ta dih hi. Bangmah a kimat loh hunah a kimang dih in tu laitakah i sep i bawlnate, Topa kiang i piakkhiatnate, itna tawh nasepnate, nangman na nuntaknate, na luangkham a Pasian a nasepnate ahi zongin Topa zahtakna tak tawh nasepnate Topa in ciaptehpi takin hong ciamteh man tuni in ah, halleluiah, hih laitak hong pai Pasian tanu tapate, na nuntaknate aw Pasian tawh a kizom na hih lamte kithei in, na hunte, i hunte Topa kiangah dihtakin pia in, i vekpi in dingto in praise worship te hong kahto hen la. Topa hiah lengkho mun le lenggahte hawmna i nei dih a, Sunday school te hong tuak nai lo hia le, hun bel nai 3 hong cia man 10 phial dek hia le, hiangin ah a hun nuam mahmah hi, ken bel hun sawtpipi zat sawm ngei lo ve. I cim ma khawng a i zat theih dih uh, tua hiang lah tu bang dana tu sanga Pasian itna thu sungah biakinn nopsak mahmah zong neih zong thupi mahmah hi. Late, la sa in ah.